তারপরে দেখছেন ওরা কি কাজ করছে আর না করছে, তা আপনাদের অভিজ্ঞতায়। তো এবার অন্তত একবার আপনাদেরকে সাহায্য করার জন্য এবং সেবা করার জন্য সুযোগটা দিয়ে দেবেন, আশীর্বাদ করবেন। আবার এবার তো জানোই আপনারা। Tripura Motha taklai Pourosabha election o 3 number ward ni prarthi tini Soba Koloi. Anarasa chino o rwui bono kisa ashirbad rok rwbai dita. Number ward ni Soba Koloi bono kaham kai joyjukto khlaiwi vote rina bagwi norok joto bai to chwng Maharaj ni gate bai taklai jemni khe phano pass khaina nangnai. Abono kaisa koimung. Hambai. O anarasa chino o ta vote rani. Chwng le nugo nongni oro 3 number ward o lama bo kwrwi, amo se puro porishod bahai khe amo khiklaima kwlai kha, takhuk kisa buji rida mano, hwnkhe oro puro porishod wngma to prai 10 bosor laijak, tobono je halot amtwi, nwng tamo saklaina muchung rajyo sorkar no ba je onyo sorkar rok no? Abo khe to tei sawi hamliya, obosta to nugwi tongo norok, lama hamya, obo hamya. Joto kisa no. 3 din wngkha, chwng 3 number ward o prochar khaimani, Seba Koloi ni wngwi. Hingkhe field o chwng thangwi nukmani, field o borokni impression khub kaham no. Taklai chwng khakao Tripura Motha no no kwplai borok khainai. Bubagra no naisigwi, Bubagra ni je naharmung, obono bini ideology no hamjagwi bui. Tini chini Tiprasa rok bo tongo, hingkhe wansa rok bo borok khub welcome khaikha chwngno. Hingkhe chwng khakao taklai chini 3 number ward o Seba Koloi no kwplai wngnai hinwi khakao. Tai bwswk tu pocha tongo nongni tai para o 3 number ward o? Tabuk jotoi 3 number ward o to paikha chwng. Tophano chwng borokno visit khaino tongnai. Election paiyasak chwng borokno visit khaino tongnai, jate chwng 100% sure khaimano. Tai bwswk twi jitinani asabadi norok e area o 3 number o? Chwng door to door thangphuru no chwng saimankha, oro chwng Tripura Motha no kwplai wngnai. Tamo khai borokni je impression, borok je chwngno welcome khaimani, borok mwnwi ba borokni impression nugwi no saimano nwng bwswk bo prarthi no hamjak ba bo dol no hamjak hinwi.